açılğanına bizler pek quvanğan edik. Aliye ocanı, Ediye ocanı, bütün ocalarnı böyle körip, men televizordan körip, şeñlenip, şöyle bir bayram yasay edik ocalarnen. Bu birinci mektep, qısmet olsa, yarın biz onı bizler de açarmız dep areket ete edik. Şunıñ içün yıllar keçti, men aytmaq isteyim, eñ büyük zenginlik bu dünyada, bu terbiyeli ve bilgili balalar, talebeler ve bizim özümizniñ şahsiy balalarımızdır. Men aytmaq isteyim, mına şu yıllarnıñ içinde Büyük Onlar mektebinden acayip mezunlar çıqtı. Olar bütün. Maşallah dep aytmaq isteyim bu mezunlarğa. Bu mezunlarnıñ bizim acayip ocalarımız, Büyük Onlardaki yaşağan, bu yerdeki çalışqan, bütün mektepte çalışqan ocalarımız eken. Daa bir künden soñ mına yarın bizim ocalar bayramımız kele. Men bu bayramnen endi hayırlar isteyim. Bu yubileynen. Qolay yıllar olmadı, lâkin bahtlı yıllar edi. Svet söne edi, aylıq bermey edi. Erbabı keliñiz, alğışlayıq bizlernen beraber Ernes Mırtıqov ve Ediye Topçuoğlanıñ icrasında Ağır ava ve Haytarma oyunı. Buyurıñız. Maşallah, Sportov ve Ediye Topçı. Sağ oluñız, bizim ustalarımız, elbet heyecanlana. Keliñiz, oña qol tutayıq. O, al-azırda milliy mektebiniñ talebesi Güzel Mustafayeva ve onıñ icrasında Qaytarma adlı şiir. Keliñiz, diqqat ile diñleyik. Alğışlar Güzelge! Жалость слышать Хайдарму. Нет? Тогда вы много потеряли. Где-то есть подобное? Едва ли. Если вы окажетесь в Крыму, побывайте на татарской свадьбе. Не стесняйтесь, не отказывайтесь. никогда. Так легко, изысканно, воздушно Стайки нот рассыпались вокруг. Скрипочка податливо, послушно, Жалобно, печально. И вдруг ритм взрослеет, четкий, быстрый, яркий, Словно фрески ханского дворца, Словно взгляд молоденькой татарки, Взгляд, непостижимый до конца. В этом ритме крик степной травы, В нем звучит мотив чапанской песни, В нем рассказы дяди Мустафы, Что один другого интересней. И танцует тетя Фатима, Грациозно, сдержанно и плавно, Стелется над Крымом, хай-дарма, Не дает забыть о чем-то главном. И танцуют все, и стар, и мал, Позабыв обиды и невзгоды. И смеется дедушка Кемал, Чуть ли не старейший из народа. Запах чебуреков и мантов, Шашлыки, лепешки, чай душистый, Дамские наряды всех цветов, Воздух Крыма праздничный и чистый. Если вдруг окажетесь в Крыму, я прошу, не проходите мимо, Вслушайтесь однажды в Хайтарму, и тогда поймете душу Крыма. Güzel Mustafayeva, dostlar, sizler içün sağ ol, güzel, acayip bir şiir. Bu bizim zemaneviy talebelerimiz. Elbette, bir çoq talebe mektepni bitirdi ve al-azırda olarnıñ episini toplamaq, belki de, bir bağ, eki bağ da az olur, o qadar büyük salonlar kerek. Amma olar kerçekten de çoq ve şimdi olarnıñ adından men bu ortağa aynı bu mektepniñ mezunı Emil bey Mustafayevni davet etmege isteyim. Ve keliñiz, Emil beyge söz buyurayıq ve diqqat ile diñleymiz. Buyurıñız. Selâm aleyküm, sayğılı talebeler, sayğılı mezunlar, sayğılı ocalar, misafirler! Bütün talebeler, mezunlar adından, birinciden, bizim sevimli, ürmetli, dülberlerden eñ dülber ocamıznı, Alme Piritovnanı doğğan kününen hayırlamağa isteymiz. Alme Piritovna, doğğan künleriñiz hayırlı olsun! Keliñiz, daa bir kere alğışlap, sayın dostlar. Seni sevip çapılayım sana da Kudüs'te bağışlayıp yürekten çıkarsın Senin bana bir bakışın aklımı alır gitti Bana kısmet oldu aşık Ruhum başı dedi Bugün senin doğan günün Hayırlı yaşlar olsun Yıllar geçsin, yıllar geçsin Yüzüne daim gülsün Doğan günün, doğan günün Hayırlı yaşlar olsun Yıllar geçsin, yıllar geçsin Yüzüne daim gülsün Seni candan alkışlayıp aylanayım canına. Er sözünde bal ve şire, Ketalmayım yanıñdan. Civanımsıñ, pek güzelsiñ, Ay kibi eki qaşıñ. Tabiatnıñ bahşışısıñ, Yüzlerge yetsin yaşıñ. Keliñ beraber, Bugün seniñ doğğan künüñ, Hayırlı yaşlar olsun! Yıllar keçsin, yıllar keçsin, Yüzüñden daim külsün. Doğğan künüñ, doğğan künüñ, Hayırlı yaşlar olsun! Yıllar keçsin, yıllar keçsin, Yüzüñe daim külsün. Hayırlaymız alqışlar daa bir kere, dostlar! Hayırlı yaşlar olsun, tek quvançlı künler tileymiz, elbette, ve emin dostluğımız devam ete. Buyurıñız. Sağ oluñız. Amir Bey, bir kere hayırlı yaşlar olsun. Şimdi ise bütün mezunlarnıñ adından, mında birinci mezunlarnıñ arasında menim eñ yaqın dostum mına Adaman Seytasan, Gülnaz, Elvira bar, bütün olarnıñ adından bizim ocalarımıznı, Alme İzzetovnanı, Ediye İzzetovnanı, başqa ocalarımıznı, mına Gülnara Simovnanı körem, sizni şu balaban bayramnen Hayırlamağa isteyim. Alla sizge uzun ömür, qaviy sağlıq bersin. Kerçekten balaban iş becerdiñiz. Kerçekten yahşı bir nesil östürdiñiz. Başqa qasabalarğa, başqa köylerge baqsaq, kerçekten bizim Büyük Onlar qasabası eñ istidatlı, eñ vatanperver, eñ millet sever qasabalarından ögünde keldi. Bu, men bellesem, ilk evelâ siziñ işiñiz, siziñ tecribeñiznen oğa bağlı. Çoq sağ oluñız. Ekincisi ise, o vaqıtlarda, 25 yıl evelsi, kerçekten kimseniñ aqlına kelmez edi, şu zamanlarda tatar mektebini açmağa mümkün. Birinci sefer men Almiy Zeytunndan şu laflarnı eşitkenimde, ya, olamaz, becermez degen edim. Amma kerçekten Alimiy Zeytunnanıñ öyle bir, nasıl, uprâmstvo, öyle bir nemesi bar, kerçekten onıñ ğayretinen bu mektep açıldı. Ve men bellesem, şu Almiy Zeytunnanıñ ve Ediye Zeytunnanıñ adları qırımtatar tarihinde altın ariflernen yazmaq kerektir. Amethan Sultannıñ yanında siziñ adlarıñız da yazılmaqta. Ne içün? Çünki siz bizim milletimizge, milletimizni ayrı bir mertebege, ayrı bir basamaqqa köterdiñiz. Alla sizden razı olsun. Ve daa bir şeyni qayd etmege ister edim. Eger de böyle devam etilse, bizim yaş neslimiz össe ve siziñ yapqan işiñizni devam etse, inanam ki, em de iç şübem yoq, Qırım, Qırım bizim olacaq, Qırım. Alime tamam vaqtında eñ güzel taqımı Sevinç ansambli buyurıñız, qarşılañız arkadaşlar, sağ oluñız. Mustafayeva, oca, buyurıñız, mında mümkün olsa, keliñiz mında. Olar yerlerinde turalar, özlerini körseteler ve oturalar. Dilâra hanum, Gülnara hanum. Pek sayğılı kün, o, pek balaban bir kün. 25 yıl evelsi bu mezunlar, men bugün mezunlar aqqında isteyim aytmağa, bu mezunlar başqa mekteplerden bizge işanıp, bizim mektepke keldiler. Tatar halqına, bilmeyim, tatar halqınıñ balaları olğanın bildirip, bizge keldiler. Pek çoq edik. Balalarımız pek mektepte öyle nasihat ettik ki, olar ketkende biz pek işandıq olarğa. Olar aslı üzülmey, anaları, babaları balalarınıñ qollarından tutıp bizge ketireler. Çoq sağ olsunlar. Pek çoq adlarını işitemiz, sevinemiz. Olar er bir yaşayışnıñ er bir köşesinde, olar ekim oldı, olar oca oldı, olar işçiler oldı. Biz çoq yıllar, a böyle 25 yılda daa bir körüşeyik. Teklif etmeye isteyim, bizim ocalarımıznı, Limara Vasilyevna buyurın mında, Alime Beritovna buyurın, Lutfiye Bizim işçilerimiz Münire hanım, Elmira hanım, Aygül hanım, er kes, Gülnar ocapçemiz. Buyurın mında epiñiz. Bugün men çoq able tüşündim de, bugün meraqlı şey oldı. Oturam da tüşünem, deyim, ne aytayım eken? Men Qırımğa kelgende pek quvandıq keldik. Balamız sıhaq edi, men ufaq edi pek balalarım, soñra Kezlevge keldik. Soñra ekinci mektepke bardım çalışmağa. Andan soñ, demek, baqtıq, kördik, Almeziyetnen çalıştı. Ve baqsaq, bizni andan başladılar azçıq taplamağa. Biz Almeziyet ağam pek qaramanmız, taplap ağızımıznı bermedik. Soñ andan çalışqanda böyle bir aqlımıza fikir keldi, ne içün biz Qırımğa kelip, ne içün biz müdir olmaycaqmız? Ne içün biz müdire yardımcısı, Almi olsun, Almile, Ediye olsun, Gülnaz olsun, ne içün biz olmaycaqmız edi? Ne içün bizim ocalarımız olmaycaq bizim mektepte, bizim Vatanımızda? Kim, bizler kim ondamız asıl? Pek açuvlandıq. Soñra Mezena keldi de bir kün zavuç berdi bir programma da dey. Baqsa, baqsa Ediye dey, adamda dey, öyle bir qanun bar dey, ariza toplasañ dey, baqsa mümkün mektep açmağa. Yani dey, toqtadıqlar bir şey köstereyik. Bizim bir kabinette yibermeyler. Bir kabinetke kirsem, yazsam, aytayım da tarihini aççım. Bilmek kerek er kes. Tübünde dört öglen de, amman keleler de, suv da körünmay dey. Talebeler mına, talebeler bar bizim. Bunlarnıñ ögünde meni aşağılaylar. Suv da körünmey. Baqtıq, kördik, festivaller yaptıq. Kene bizim balalarımıznı aşağılaylar. Pek açılandım. Toqta, dedik, sen biz bir iş yapayıq size. Ana oldı da iş. Allağa biñ şükürler olsun, Vatanımızda böyle nazar etmemizler, özümizniñ müdirlerimiz olğanımız, talebelerimiz, işçilerimiz, o qadar adam. şartta biñlerce şükürler olsun. Alla epiñizge sağlıq bersin. Bugün keldiñiz, bizni o qadar quvandırdıñız. Naz aytayım size, demek kelecegimiz bar. 50 adam olsañız da, bizim kelecegimiz bar. İnşalla! Bugün bizim bayramımız. Даже taqatım yoq bilmeyim. 9 ders. Sağ olsun Elmira Dilâverovna. Tamam qadınlarğa qoşulıp, 25 yıl evel mektep açılışına qatnaşmadım. Lâkin az olsa da mında çalıştım. Şu devamında qayerge barsam, qayerde çalışasıñ desek, ağzımı açıp, köterip, kökregim kerip, Qırımda birinci açılğan qırımtatar milliy mektebinde çalışam dep, ğururnen qaç yıllar olsa da, az olsa da ayttım. Men mına bu kollektivnen birge çalışqanım. Endi mına bugün ustalıqnen donatılğan sofra etrafına er kes toplanğan. Bu pek balaban bir iş, büyük bayram. Men sizni epiñizni mına bu milliy mektepniñ açılışınıñ 25 yıllığınen, bu yerde pek çoq yahşı laflar aytıldı, episine qoşulam. Mına ögümizde olğan ocalar bayramında er kes oca, ana-babalar da oca, ocalar da oca, epimizniñ ögümizde tura bir vazife, yañı nesilni doğru, yahşı, qırımtatar ruhunda, qırımtatar balaları ruhunda terbiyelamağa. Daa bir kere epiñizge bayramlar hayırlı olsun, uzaq ömürler, Alla Taalâ nasip etsin daa çoq-çoq yıllar böyle körüşüvler ötküzmege. Sağ oluñ. Ocalar bayramınen hayırlayım. Sizge sağlıq, sizge mutlulıq tileyim. И, знаете, все познается в сравнении. Я работала достаточно долго в нашей национальной татарской школе. И, конечно же, тот колорит, который присутствует, он передается на весь поселок. И благодаря школе появился этот красивый ресторан-бар. И, ну, мне кажется, такого энтузиазма, такого жизненного потенциала крымско-татарского нет ни в одном уголке Крыма. Районных сел. Вот именно этого колорита коллективу, Алине Изетовне за все то, что вы мне дали. Чему я сейчас продолжаю и работаю, как говорится, на благо нашего народа. Скажи, вот Эльмара Васильевна у меня преподает, и на следующий день, когда они приходят, говорят, Эльмара Васильевна, бабашка точно сказала, что вы у него, там вы такая, такая. Я говорю, да. А сколько вам? Ocalar içün mahsus. Destan gruppasından. Sağ oluñız, sağ oluñız, ocalar, büyükten-büyük teşekkürler. Biz ise devam etemiz. Ve şimdi acayip bir çıqış olacaq. Mına, Dilâra ocamız bu yerde bulundı. Añlağanıma köre, eñ esli başlı ocalar. Gizli arzuları kerçekleşe. Ve bugün, mına, endi Dilâra ocamıznıñ torundan torunı Kupa Seyran mahsus sizler içün acayip bir yırnı, Yaşlarğa degen yırnı icra etecek. İşte, mına bu nesiller bağı, bizim torundan torunlarımız öz bita-qartalarına böyle acayip ediyeler bahş eteler. Buyur, Seyran! Alğışlar, alğışlar Seyranğa, maşallah, maşallah, Seyran, sağ ol, sağ ol. Elbette, Seyran da ilk adımlarını yapa bu muzıka saasında, lâkin eminimiz, onıñ ıntıluvları mıtlaqa bir neticege, büyük neticelerge ketirer. Ve şimdi daa bir insannı davet etcem. Biz endi onı kördik bugün, o bizlerge acayip bir oyun bağışladı. Biz onı çoq maqtadıq, dedik, oyun saasını alğanda, elbette, Qırım ve diger ülkelerde aynı o aqqında tüşünmege, laf yürsetmege başlaysıñ. Kene de mezunlar adından Ernest Pırtıkovnı davet etem. Buyurıñız, Ernest bey, keliñiz, alğışlayıq Ernestni. Ernest, buyur. Sağ ol, Serdar bey. Aqşam şerifiniz hayırlı olsun, sayğılı musafirler, mezunlar, sınıfdaşlarım. Bu aytqan, bunda aytılğan sözlerge qoşulam ve fırsattan faydalanıp, bu aftada Ocalar kününe bağışlanğan bayramınen sizni hayırlayım. Er, ayrı-ayrı er kesge sağlıq ve uzaq ömür tileyim. Çoq sağ oluñız ve, elbette, er mında olğan adam kibi, mezun kibi, biz bu mektepni bildirgenimizden pek ğururlanamız. Çünki er olğan yerde, Qırımıznıñ er köşesinde olğanda, biz ğururnen aytamız, biz Qırımda birinci milliy mektebiniñ mezunları olamız. Ve biz bunı. Öz balalarımızğa ve nesilimizge aşlaymız, tırışamız ve men eminim, ümüt etem, bu öyle olacaq ve bizim balalarımız da bunen, öz tilimiznen, ana Vatanımıznen ğururlanacaqlar. Endi keçeyim. Men soñki vaqıtlarda azçıq şiirler yazmağa başladım. Bu künge bağışlanğan bir şiirçik bar. Olacaq, qısmet. Mümkün olsa, men oquyım. Bu şahsiy menim içün, men aqqında içün. Büyük Onlar milliy mektep, mezunlar 99. Qaç yıl keçti, sayıp baqsam, oldı endi 19. Büyük Onlar mektebi birinci edi Qırımda, 93 senesinde, 93 senesinde doğuldı o Vatanda. Bu mektepte bilgi aldım, çoq şeylerge ögrendim, ocalarnı, dostlarnı sevmege men ögrendim. Ocalarnı pek sevemim, o qadar bilgi berdi, Alla sizge sağlıq bersin, bazıları can berdi. Vaqıt kete, dersler bite, yaşımız artta qala, vatanperver olıp yaşa, ocalarnı unutma. Endi men oyuncı olğanımnı siz bilesiz, ta balalıqtan. Endi ise menim öz talebelerim bar, öz ansamblim bar. Onı da adlandırdım Nesil. Bizim nesilimiz parlaq olsun dep, olarğa da şimdi bu vatanperverligi ve ana tilimizde derslerimi alıp baram. Onıñ içün olarğa da böyle siz maña terbiye bergeniñiz, olarğa da terbiye berem. Men belesem, onı inşallah kelecekte körermiz. Şimdi ise menim ansamblim solistleri Ayder Suleymanov ve Mavile Umerova çıqışta bulunacaqlar, olarnıñ icrasında bir oyun, İlk körüşüv degen bir oyun. Mümkün olsa, çoq. Cemaat arasında aytalar, oca, ekinci ana, deyler. Men bilmeyim, işte, er Esasen, ocalar aynı qadın-qızlar bizde, taqdir boyunca. Ve, elbette, bu qadın-qızlar, birinciden, olar da analardır. Olarnıñ öz qorantaları bar, öz evlâtları bar. Ve analar mevzusı oca degende iç de çette qalmay. Aksine, ana ve oca bu bir-birine pek sıq bağlı bir tüşüncelerdir. Ve şimdi bizim yırcımız Server Karabayev aynı analar içün, men eminim, bunda çoqtan-çoq ana bardır, bizim analarımız içün acayip Ana, anaçığım yırını bağışlamağa istey. Keliñiz, qol tutayıq Server efendige. Buyur, Server! Ana, anaçığım, azizim anam, seni şen körgende meni quvanam. Seniñ yüzüñ külse, dünya şad ola, eger kederlenseñ, çiçekler sola, inanıñ ölçüp olmaz. Ananıñ sevgisi, bizim analar öyle. Balam, balaçığım, qulaq as sözüm, gece, kündüz senden ananıñ közü yanar yığılır evlâdı içün. Anadan aziz şey yoq bizler içün, inanıñ ölçüp olmaz. Ananıñ sevgisi, bizim analar öyle. Dünya egilse, inanıñ ölçüp olmaz. Ananıñ sevgisi, bizim analar öyle. Dünya egilse, bizim analar öyle. Dünya egilse. Server Karabayev, dostlar, sizler içün mahsus analarımızğa bağışlanğan yırınen biz devam etemiz ve şimdi kene de İmpuls zemaneviy oyun gruppası, episi ocalarımıznı, mezunlarımıznı, musafirlerimizni, er kesni acayip bir zemaneviy oyunlarnen hayırlamağa istey. Keliñiz, qol tutayıq bizim kiçik oyuncılarımızğa. Qana, qızlar, buyurıñız! İmpuls zemaneviy oyun ansambli. Qızlar, maşallah, kerçekten de impuls oldı er kesge. Ve bu impuls boyunca mına eñ büyük musafir. Keliñiz olarğa qol tutayıq. Qana, Nazlı, Hatice ve Elmaz. Qana, qızlar, buyurıñız mında. Mına bizim eñ büyük musafirlerimiz. Bu qısmet olsa bizim premyer-ministr, prezidentler bu yerge çıqtı. Mına, qızlar, mikrofon, sizge eñ yahşı soyunı berem. Kim başlay? Nazlı, buyur.